Hej, cześć, witajcie w drugim odcinku z Fishing Crash. Jest trochę inaczej niż ostatnio, bo odcinek się nie nagrał. Przecież problemy z internetem dzisiaj ze mną. No to nagrywamy jeszcze raz. Będę musiał ogarnąć. A ja sobie ulepszam ryby. No i znowu mi jakoś w ogóle nie łapało. Ja też nie wiem, bo skąd mam wiedzieć XD. Ognictwa Polskie. 8/16. Ja się w czapie sobie ulepszę. Mam tu jakieś dodatkowo. Mam te zawody. Do poziomie 10 już jest. Co ja bym było. To nie tyle. Jeszcze się w tym nie ładnie. No bo będę się do poziom. Dobra. Idzie. No dobra. Burza. Dobra, już chyba wiele udziałów w tych zawodach, nie jestem pewny. No, ściszę taką muzyczkę. O. U. Zapomniałem, że mam przynętę. Halo? O, dobra. No, a tutaj co jest? Co? Wylosuj bon? Wylosuj. O. Stempel czarny. Aha. On wygrał wybrzeże Florydy. Nie mów, że jesteś takim, który wybrzeżem z tych kart. No. Ty mnie obrażasz. Wybrał rekina czarnonosego. Myślisz, że ja je wyłowię? Dziś coś ryby nie łapią. Łyby ich zwe. Game? Dobra, jak w 5 sekund nie będzie ryby, to kończymy odcinek. 437, wygrywam z nim. Widzowie, teraz spróbujemy włożyć się na czarnonosego. Dobra, kończymy odcinek. Pa! No to co? Na razie. No, jednak nie. Ciężka sztuka. No to żegnajcie do następnego odcinka. No i cześć.